ei gwrywaidd, ei benywaidd ag ei lluosog. Da chi wedi bod yn edrych ar hynna wsos dwytha yma efo'r gwalla cyffredin. Yr gwahaniaeth rhwng ei dot, ei ag ei. Ja? Mae gennych chi ddair ag enw yn fanna, ei gwrywaidd, his. Felly bwrdd, os da chi eisiau dweud his table. Treiglad meddal. Treiglad meddal, da iawn, Nia. Felly bwrdd, ei fwrdd, os da chi'n siarad amdano fo ar ddechrog. Treiglad meddal, mae'n jyst yn nodi am fan hyn. A'r cytseiniau sy'n treiglo'n feddal ydy T, C, P, B, D, G, R ag M. Beth am ei benywaidd ta? Pa dreiglad sydd yn dilyn ei benywaidd? Os da chi'n sôn am gadar, enghraifft. Da ni'n sôn am gadar Julie. Felly ei... Chadair. A pa dreiglad di hwnna, ydych chi'n cofio? Llais. Treiglad llais. Ond diam gwahaniaeth os da chi'n cofio llais, just dydwch TCP. Treiglad TCP ydy hwnna. Dim ond T, C a P sy'n treiglo'n llais. Mae'n mynd yn ac yn bob dim arall wedyn yn aros yr un peth. Ei lluosog. Pa dreiglad? Os ydych chi eisiau deud the chair, neu the chairs, pa dreiglad? Pa dreiglad sy'n dilyn ei? Ei chadeiria. Cadeiria, ia. Ia. Felly does a ddim treiglad nag oes. Ei cadeiriau. Ia. Dim treiglad. A fel oedden ni'n deud gynna, diom gwahaniaeth ydy hwn yn fenywaidd neu nwrwaidd. Be sy'n bwysig ydy pwy bu ar gadar mewn gwirionedd ynde. Hi, fo, fe, neu nhw. Achos ei chadair hi ac ei bwrdd hi, diom gwahaniaeth pwy bu a fo. Yr ei sydd yn bwysig, ydy'r ei yn fenywaidd, ydy'r ei yn nwrwaidd neu ydy'r ei yn lluosog. A rhywbeth arall da ni wedi bod yn edrych yna fa hefyd ydy haich o flaen llafariad. Felly, os da chi'n sôn am ysgol John, da ni'n defnyddio ei yn lle John, felly ei... Hysgol. Ysgol. Oes na haich o flaen llafariad efo ei gwrywaidd? Nag oes. Nag oes. Felly, dim haich efo gwrywaidd. Beth am benywaidd? Os da chi'n sôn am ysgol Bethan? Ei hysgol. Oes, mae yna haich. A beth am ysgol Bob a Barry? Ei hysgol? Neu ei ysgol? Ei hysgol. Oes, mae yna haich. Iawn? Mae yna haich o flaen llafariad. Ond does na ddim efo ei gwrywaidd. Fel o'n i'n deud, diom gwahaniaeth yn fanna, be ydych chi'n sôn amdano fo? Ydy o'n wrywaidd neu fenywaidd? Yr rhagenw sy'n bwysig. His, her a their. Iawn. Ond da ni'n mynd i edrych ar ei ag ei, ond mewn cyd-destun arall wan, a lle mae o'n bwysig ydy rhywbeth yn wrywaidd neu'n fenywaidd. Iawn. Felly, so ni'n cyfyd yr enghraifft. Dyma'r llyfr. Y bydd Sian yn dyma'r llyfr y bydd Sian. Be sy'n bod ar hwnna? Mae yna gamgymeriad yma yna. Mae angen rhoi rhywbeth da ni newydd sôn amdano fo. Ei ddarllen. Ie. Mae o wahaniaeth rwan ydyn ni'n sôn am rhywbeth gwrywaidd neu rhywbeth benywaidd. Achos mae'r
ei ddarllen yma yn cyfeirio nôl at y llyfr. Dyma'r llyfr y bydd Sian yn ei ddarllen. So, ni newid y gair yma llyfr i nofel. Mae hwn yn enw gwrywaidd llyfr. Dyna pam, da ni newydd sôn efo ei gwrywaidd, mae eisiau treiglad meddal. Felly, dyma'r llyfr y bydd Sian yn ei ddarllen. Achos beth yw, yn ei ddarllen neu yn ei ddarllen o. Fysa ni'n deud hynny. Ond mae llyfr yn wrywaidd. Nofel. Y nofel hon neu'r nofel hwn? Hon. Hon. Felly, os da ni'n dilyn y patrwm, dyma'r nofel y bydd Sian yn ei... Achos dim ond TCP sy'n treiglo. Dwedwch enghraifft bod ni'n newid darllen ac yn rhoi y gair prynu. Dyma'r llyfr y bydd Sian yn ei... Brynu. Dyma'r nofel y bydd Sian yn ei... Phrynu. Achos TCP ar ôl treiglad ei benywaidd. Mae hwn yn cyfeirio nôl at nofel. Beth am enw lluosog ta? Cofiwch beth ddudon ni am ei lluosog. Dim treiglad, wedyn sy'n ni'n defnyddio darllen i ddechrau. Dyma'r nofelau y bydd Sian yn... Ei... Darllen. Un pwynt arall wnaethon ni oedd efo'r H, ynda. Dyma'r myfyriwr y bydd Sian yn asesu di'r gair. Dyma'r myfyriwr y bydd Sian yn... I dot neu i? I dot. Asesu. Yn ei... Cofiwch efo gwrywaidd, efo gwrywaidd, dim H. Dyma'r fyfyrwraig y bydd Sian yn ei hasesu. Achos efo benywaidd o flaen llafariad fawl mae gennych chi H. Beth am myfyrwyr? Yn ei hasesu.